Olu qoqo luza emva kokuba i-Eastern Cape Development Corporation ikhwebe abakwantsasana kweli phondo ukuba beze kuncedisa ukuzingela abo baquve kwizakhiwo zikarhulumente ngokungekho mthethweni. Kolu qoqo kufunyenwe izithuthi ezingakhange zibe namnikazi zezathathwa ukuya kuphandwa gabalala kwicandelo lamapolisa iGroup 46. Nabemi basemzini abafunyenwe bambi bengenampepha-mvume zokuba kweli, ngelixa abanye zaphelelwa ngo-2019 bafakwe ezivankini kuya kuchopha bayichaze kwisikhululo samapolisa iMadeira. Abemi bale dolophu bavakalise uchulumanco leli nyathelo. Luchulumanco ngoba kaloku besengathi akho rhulumente, akho mthetho, bekudakasa blue collar criminals in the true sense. Inkulu into eyenziweyo, inika i-restoration kubahlali, ibuyisa i-patriotism. Ibutho elizimeleyo elilwa ulwaphulo-mthetho phakathi edolophini belikhona kuzawuxhasa eli phulo. We are happy for that because we are always planning together with the police that these buildings are the hub of the criminals. But anyway, we start cleaning the town and we will still gonna clean the town. Even there on, we will also look broadly the question of people that are fighting crime in our town. Ukubuyiselwa kwezakhiwo kubaninizo abasezincwadini e-ECDC, umasipala uzawukwazi ukusebenzisa umthetho olawula indlela efanelekileyo yokugcinwa kwezakhiwo eziphantsi kolawulo lwakhe. Umsebenzi wethu kukuqinisekisa into okokubana i-bylaw ye-dilapidated buildings siyayi-enforcer, basically apho sithi umntu makalungise i-building yakhe okanye ayichithe. If awuzenzi zonke ezo zinto, siyakuthatha sikuse ekhoti okanye sikufayine i-50,000 rand. Amapolisa azawuphonononga zonke iinkcukacha azifumene kolu qoqo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.